savailu pe moni e ala u whalongo Tawhia tauli ai se te watu whangai sau malo I oi Samoa Oi Samoa Ea ea sau whaafofongai Toa fi mali Isio I tulani Ua e masani Le ai niu samie Sio nue Ele matua mama E malu lava O le savili I le tafao O le ai Ua e se le ova Male mala e pae Pei o le kiona I oi Samoa Oi Samoa Pea ea Sau whaafofongai Toa fi mali e Isio I tulangi e Ua e masani I le ai niu samie I oi Samoa Oi Samoa Pea ea Sau whaafofongai Toa fi mali e Isio I tulangi e Ua e masani I le ai niu samie Ua e masani I le ai niu samie Vai mai o lalo lavo le talie Vai mai o lalo lavo le talie Italane o le fale mai Na puno no ai o
Restrict still. Charlotte. Please. Charlotte. It's okay. Ini sila ko kaya.
Awesome,
Terus dulu ni okey ya. Aku kasih kau aku koi, suruh baik. Bila kau mampu pesi muli dia. Aku pak masuk dia, terus tak marah. Aku pesi muli dia. Apa? Ya, dia mengatakan aku may kung kaumar ka ko pesi muli niya yung kape nga
Samuel talo waileo oreli al ona olo isanga tu mau ia maolo patali mailo na tua tatu lo mono patasi filo nuo le tua na tatu te apa lai teina tu waso whapene pawale al makan panang na wailo tu toa mani na loisi tatu tuki tatu te whama waima tatu te ma tatu tatu si lo fia le puai le vengo fia si lo fia le fainta watu al matu tamai al watu ono e bala au la e aso matu watu e fai matu tavia mai tu fia Sabia mare loko maurau, sabia foi mare ngana whawhitai, wae leo seisi mātou teo ian, o oe lama tamā, oe lo mātou kua moni e tō tasi o rena whai ai mātou, o le foi mātou te tō foi atu iai, i le unga o mātou. Lo mātou lola ni so whama lola. Rei lo mātou whana i lo mātou tina, ngā sia, mai se whore i sao i mātou aina nei, rona i a poi. Āna i tō whāpine, nā i o nauso, e mai se siana whanau tēra. Ālo mātou ai ngā tōla, e ri e, Pano mole lo mātou na whanu e ko ira i mātou uuma lawa te te kasi. Mai o mātou tofu la mona. Na ngāma te kia tu watu. Watu o mātou te mā lawa kia. Watu mole te tonu mo i whātuku. Kua e mai a kāpena ina. Kua na no whanga i lo mā loa. Loma loa whāwawawa. Tēnā nuia tēne me aso, o ona whaitau, mai se le whāma mai, le watu le di inga o tau, tau mo le ia me sirisi esa rau. Ia mai ela mātu i tau. Mātu i whanandau e koe lawa i le ngana na maua. Ona i e sūle mātu i ringi mo le mātu i whaara. Amen. Amen. Hey. Ya, kita tak kau kaya malu boleh deh. Pakai ini. Malu. Ya.
Sini kakela sika kakole. Wapelwa inosina. Ele foi uma mulher que eu tasse semuli. Ele se não como é que eu faço. Ele me explora. Ele lama. Maka tanga ya sia maka ngau kele. Amalan yang Oh iya. Ji. Iyo, dia lauk.
sa vili I le tawhao O le ai Ua e se le ova Male malai pa e Pei o le kiona I oi Samoa Oi Samoa Pea ea sa ufa fofonga Jo a fi mali e isi o I tulangi e Ua e masani I le ai viusami e Pi oi Samoa Oi Samoa Pea ea sa ufa fofonga
ngai le lagi malelagi kulau. Kulau ngai le lagi malelagi kulau. Kulau ngai le fakungaki kigai walagia. Ole lau ele le malama. Ole lau famua le bangigo. Mafua Aisha. Ole waku malo le fiong ai le kama swafa. Ole sa au ngai le kuala le kanasia. Kulau ngai le la. Kulau ngai le ngawolo sa ile ai no falangilang yo sa kuala. Ole urua ia ai no Samoa. Ole ai no mata sai ai le lagi. E mafua Aisha. Ole waku malo le faululungo foi fale fia. Ole ai na sa kuala le afia na ia le malu. Kulau ngai le la. Kulau ngai le lagia. Wa mamulu le fa. Na malu ai ia anga. I makau ku le malaya le koko. O kua no PIPC. E afi fia ai la ua. I fe ai o le kuia anga. O faululungo foi fale fia la sa kuala. Le malu ma le mamea. Lo la fale na koese. Tuai usoli. Wa usui o le fango ia sale le ali. Kulau ngai le la. Kulau ngai le paongi sa. O vai anga lo fama vai ipu. Sua. Yo ai le famuinga. Yo ai kua pepe. Usui o le fango ia kakai fole mau. Wa le o kua le malo. Ele fe ai o le kuianga. Kulau ngai le la. Kulau ngai le langia. O makabai malokonge. Wa fui malama. Wa le kusani le faiao. Wa le usui le fago. Ya le keri faina. Le wa kua le malo. Le fianga le kama swafa. Ya le malu. Kulau ngai le la. Kulau ngai le langia. O ma kai fia le fanga wa inga. Wa le wa kumalo. Le faululunga le kumalo. Kulau ngai le la. Kulau ngai le ngawol saya sa kuala. Kulau ngai le la.
te ofu o loko whawhelo iatu. I le ngā mwhānaro le pwede o sāminga. O manu tawe e koe le manu nei. Ia heise I la tō mai moa whamamai. I ronga o ala whanei o pō. A pēlo iatu I le pwede o ainga. Ainga no lua. I o tō tū tele mai tū taunangi. O le mangafa na sau sem. Pa pitoa le au whatalofo I putua I asia ma le rofo alo. Ma peilo I atu le paio na whai ngā wenga le tua. O tau ko le tua. Pe oi o le tala le lei. E tai nane le kālesia I pele I ane manu. Manukau PIPC. I ona tu langa wharupe ina. O mai e masani a mai sa Samoa o poto. Malo a fua, malo o maua. E tua malona anga le lei u whai o na tātou au whatasi I le sauninga muli muli o na tātou tamā. A fionga I le te akono. Le fionga I le swafa. LEMALU SAENI PUIAI TUISAMOA. I warmly welcome you all as we now gather for the last time to pay our last tribute and say our last farewells to LEMALU SAENI PUIAI TUISAMOA. Beloved husband, to Sia, beloved father and grandfather, to Saengi, his beloved wife and children, Ezra and Aliyah, beloved brother, uncle, elder, and loyal and founding member of this church, and a dear friend. Thank you for being here to support Sia and the family in their grief. We bring our thoughts, our feelings and memories, and we've come to stand alongside LEMALU's family to reflect, to remember, and to give thanks for LEMALU's life among us. Ai o maia, I o tātou tāpua iatu I le atu. O whano le ua mi o tonu, ai le aise mafu whau iai. O ave se ina fo I tangata arolofa, a o le aise manu tunatu, o ave se ina le ua mi o tonu ai le leanga. E uluatu o ia I le manuia, lātou te marolo I o lātou moenga, o I lātou ia o e sāwa wali ma le tono, tātou te tāna. Le tua sili se lo mātou te mai tō tas, le o tumu I le alofa fua ma le alofa mutu vale, e o whaia le taia fōu mo I mātou uma o e te tonu whātou tua I lau fio. Arfa iai mātou moe I le ola, o le ola lava e whāwawau, e ala I lo mātou wali I o Yesu. Mā nawa mai o ea ngā ngapa iai, e te whāpaleina I mātou uma I le tō malie ma le file mu o lau fio. E I watu ai le nei sāminga I le viinga o lo swafa. Amenene. O pese mātus futasi tātou pese. Yesu mātou te whawhitai. A mai a pese o nā koaina rea. So te māmaroro ia tau nora to whilau. Ia le tātou tuspahia ia whionga le tua le netai.
Pania tua dia mo me salinga. Mai le fenga i fouta le tu sia Mateo. Le a Yesu Cristo pe tu sia Mateo. O matau ko lo so mo lima. O te feita wina mai le foi upo e se fulu ma le fa. E fa ngata mai le foi upo e luas fulu ma le tasi. Our chosen reading for this morning's service comes to us from the Gospel of Jesus Christ, according to Matthew. Matthew chapter 25, and I will read from verse 14 to 21. Hear the word of the Lord. For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Then he who had received 5 talents went and traded with them, and made another 5 talents. And likewise he who had received 2 gained 2 more also. But he who had received 1 went and dug it in the ground and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents. Look, I have gained 5 more talents besides them. His Lord said to him, well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler of many things. Enter into the joy of your Lord. Whapei o tangata fo i nā lumalanga, ua wala au iana au na. Te tu i nā tuai le e ia wana mea i a te ilatou. Ua watu e ia tāleni e 5 i le tasi, ai 2 le tasi, ai tasi i le tasi. Ua whātatau le mea ua mawhai ai le tangata. O nā lua le o ia i lana malanga. Nā lua i le o le na iei tāleni e 5 ua whaatau atu ai. Ua maua ai fo i isi tāleni e 5. Whape fo i o le na iei tāleni e 2. Ua maua ai fo e ia le tasi 2. A o le na iei le tasi ua alu ma eli le ele. Ua nā ai a rio ronali. Ua mawai po e tele o na saua i leo le ali i o ia au auna. Ua whaamasino i ana mea ua ia te ilato. Saua i leo le ua iei tāleni e 5. Ua au mai i isi tāleni e 5 ua whapea mai. Le li e, na e tu ina mai i a te au tāleni e 5 whauta. Ua au mawai isi tāleni e 5. On whai atuai leo lona ali i a te ia. Ua le ia, le au na le ie ma le whamaoni. Ua e whamaoni nai me iti, o te tōwhia o e pule i me tele, i nā uru whale maia, i le whia o lawali. So soni mai le nganga malama le atua, whapula whamanino atili mo i tāua le loloto ma le tāua o nā whionga pa ia e pei o na whaitawina. Ia te ia le vi inga e whaapapau. Amen. Tato o mai i taimi o mōru mau. Mara o tuai ma le ngāma whāroalo. E tua i a sia, LEMALU. Ia, mō lana mōru mau. A mai a sia o so mai lema. SAENI
ia le pasolo mai le isi o lo tatu poka ole nga fa Whaftai lau sunga to ina ta i o sauninga. Sunga to ina karima whai ai mo le awanoa. Tai awa afua wa maua. Wo ia le si o manga. Wangongolo i tutino uma le fuafuanga. Wa tātou whaatua lima ne foi, li tulou nā le langi. O pa ia, ma mamalu whaalitala le lei. So lau sa songa le toe ina ma le whaletua, le whaafea ngainga tau langi. Ale kalesia PIPC Manukau, ma lae o whatu ngā titi. So songa i nofo a sea ma whaletua, Susunga i to ina pensione malo lom faritua. Susunga i whawhenga inga faritua i so se whata whai taulanga. Le pa ia ma le mamalu whaale malo. O nai au ma a inga ma paolo ma te maluai. O e tangi mai yala ma tapua ai te talo mai. Whaapere mamalu o Samoa wa poto ele nei sauninga mamalu. Ona ole aso fia whaale atua o sia o pele o le malu puia i saeni tuisamoa. I swafa mamalu o le atua siri ese. O te whaata alofa mwhaafei loa i atua i lau susunga le tau ina karima. Ma le whale tua i a whaalele. Whaapesia ma e kale se pele i ale malu PIPC Manukau. Ma lae o whatu ngā titi. I o sua luas fulu wha alo ne whai upes fulu lima. A au nei ma lo ainga. Ma tau te au nai leli. A o au nei ma lo ainga. Ma tau te au nai leli. O le malu, o se au na whatau waa. O se mea whainga luenga le tua e ala i ana tāleni. O se mea alofa le atua i to tono le matua ainga. Na whaau ngā ina le tua lona soifua whaatau waa. Le avea ai o ia e au na. Na ia whaalia ai le mamana siri ese o le atua. E matau i le atua. Ma whaalongo li whaasino manga ai le atua lona matai. Ona o le whaasawina o le tatou taimi. Ole a oto so mo li mau e tusa ma li mama ftanga ma siau pele. I li mo li mau le pole aso le family service ale sunga le toi ina malo lo le sunga ya senaura. Fa pele su sunga fa fenga ya se puia ele ota. Ma le ma granddaughter o Alia. O te whaamoi. E sa o aile upua mātoto ina. Tele me manawa. Aile ma whain tautala.
O le mea sini na o talia ina whanonga a sio o lua uso. Sio se tulou o lua pa ia whaatala lelei. Na o tau numai ni usila ia au kuso le tasi iwa no iwa. Ma mafa ipo le aso wha o ke topa. Tasi iwa fitu wha. E le susunga le wha whengainga ia Ned Ripley. I le PIPC o Tara. O le ma 50th anniversary le sausanga na te anei. E le whaingatai le matou a inga le wha malamalanga si ali ilea. Wa o sa papatiso, ma o la e lo o langa atoa, i le Kalesia Katoliko. Na o lava le matou whale whanau, e ese le tapua inga. Ai o le ala fo e lea na tadia ngau fia ia le matou a inga, le mama futanga, ina e o liu lotu ai i PIC. O se maftanga mawhana. E ei fo i tei milu ngā la lo ai. Ai manu malo lava le alofa. O se tamai tumu i le alofa. E te tusa umala na tausinga. Yo maainga. Ai mai se lava se o mat. Se a mat whanau. Ai siri ai. E taulanga soifua a o mātou ainga. Moli mawina le toi sauninga, le tau pati mai o ma ainga. O se te mai tumu le lofa ia tea o ma le whanau. Arewa aile malu i ta maiti se atu. Ta tau la wana fai se mea e. E wa ai e ta mai. Rei wini i ai. Fa pe mai sia. Po o ai se mea ai e ta mai. Ti ngā le pisi ta mo se e ni lana ngā luenga. Ai wili la wa i ai. E fa ta lofa i ai. Ma fesiri i ai po o a mai ta mai. E ta mawhai la wale malu ina ia maa. Ti e le tu lea o lo ia i ta maiti. Tu sa lava pe mate reo ta tono al fale. A ia wa ai lava le fale o ia i ta maiti. Wale malu sa eni tu Samoa. O se ta mai tau si whianga inga. A ta pena le to na ia le whaifi au iasa. A mo mori fo i le tō nai. I mana o lava matio. E awe le tō nai al whiwhi au. Ina ua ngase le malu. Na te le Italia ina ngofie. A ua o ia o se tangata lue. E tolo pe whani aso mate ia i le whare mai. A mafo i mai i tua. Mana o lava yalu. E whai o na ana ngā luenga e pei o na masani ai. E mātala noi le asi aso. Tanga whai tau o na tau sanga mwhape mai. Wa fitu se fulu fiti o tau sanga. Whawhetai le tuai nei tau sanga i tele. A whai a mahalo tūre a whia whape mai. Sia, manu tua o ta ainga lotu. Ma whai whi au. Mana tua o ta ainga. A mātou tatana no fo i matamaiti. Ina o wahasi atu. I le whale mai. Sa o whesiri ai. Le malu. O e mali e le mātou tau singa ma le whanau.
Ai tani mai. Sia wa ova. Wa ova lo wa lofa ia jam. Ai fitai. Ole vai aso mun muli a o mai ai le fale mai. Sa o sa o ia sia ki ma to fale. Ai fa tani mai le li o sa eni malon ta mai le fale mai. O te fo ia tu. O fa alongo atu. O tā mai lava le pese Samoa. Waki ia ilana telefoni. Wa mana ia le pese. Ai anwa ai mai lo o atu. Wa siva loa. E siva ta oto lava i luno no nang moenga. Ma fa tau pati. O fai atu. Tama. Ole me wa e fia ai. A fa pe mai. Tia sau e siva e se i o aluatu o te ai iuli ia te oe sa lo fai la pele ai ono so sa a fia ngale mo au fa tai malu fa tai lo lofa wale va na ta pena le malu e fei lo ai malona mutai. E ave ai le ia manoa. O te whaale o ma. Whaale atu ai e whaia o masui o sia ma whanau. Le anganga whaafta tere. I le malu. I le maualunga le pa ia o le au whai ngā ruenga le atua. I so se whata whaitau langa i fia. Le mamalu o ainga na lua. O wo mamae i le tala le lei. O he ua tangi mai ala. Le paia o le tapu inga nei. Sila fia e le atua. O mātua nganga o whaatu maria e le whaatai. Ona olo o tau wāwhiwhi o mai. Matala mai a au. Ua maualunga i le aso fia whaale atua. O sia o pele o le malu saeni tuisamoa. Ua mātou la ngona fo i papai mai o le mawhanawhana. Ma le whine mo le atua. Ona wā au tō tarusanga. Lau sa songa le toi ina, lau sa songa whai ai. Le pa ia o le kale sia pele. PIPC Manukau. On malai o fatu ngā titi. Le au whai ngā luenga pa ia le atua. E poto le tautai. Ai se sea nana atu i ama. Tari tono le wha moe moe. E tere wha le tono le malu. E lo o tō wā whea luai. Avea ia le nei avano o te tatalo atuai ma le loto mawalalo. Ia whale le atua o tō whinangalo. Le fio swafa le malu ma le mamea. Susua o swali. Ma malu ia o e sale ali. Wani vai inga o le malu e tusai ma lo o tau maftanga. Ia lafo i nuu le aina. E tatalo i le atua. Ia mamama ma ngalo le vai inga o le malu. Ma ia na tia i fatu ala vai. Ni ona faa le tonu. Fa mania tele le atua. Lau songa le ta i o sauninga. So songa le toi ina fai ai malo au waa. Le pa i o sauninga wa poto nei. La maki. Mo le malu saeni tuisamoa la pele. Sauia i na alu. Mo mua le nuu wa saunia le tua. Le nuu e ngalo ai tinga. Le nuu o lo tausini o iai.
e au whaatotoa ke resiano. Tā toi whairoa I se taimi o iluma. Love you, dear. Love you, le malu. Soifua. O Yesu. Amen. Just a little bit nervous. Whawhetai tele lava len monei awanoa. I o tautu I ina mai a te au. E whaasoa atu ni nei upu mo winga e le sufurunga o lo tama. Whaamali atu o lo tautale le ananga berita nei hau. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. First and foremost, I'd like to give thanks to our Heavenly Father for bringing us here together to give thanks for the life of my dad, whom we have so many great memories that he has shared with both good and the bad. Before I carry on, I'd like to thank our two families for everything they have done for us, the support, the alofas, and the strength as we mourn Dad as one. Family members who have flown from Samoa, Australia, and even China. The cleaning, the cooking, and the preparing of the house before heavenly angels lead Dad home. Our family members who are watching live on stream, Ofu, Uncle Tau, Lau Ti, Lau Benei and family, Uncle Sunny Cheng Mau, Marcus, Jenna, Ala, Susana, Auntie Talia, Tiffy, Bucky and family, Ruby, Danielle, Christy and family, Mona, Natalie and family, James, Liz, family, Sia and Dave, again, forgive me if I have missed your name. Thank you for your support and your love. A special thank you to Uncle Fui and Auntie Winnie. And little sis, Fowa, Sam, Rodney, Dr. Rani, Sunny Lema Mea, Auntie Tupe, Auntie Pamata, Uncle Sunia, Puiai, Vinnie Papali'i, Jason, Sam, Betty, Pearl, Des, Kathy, Lena and Letty, Leanne, and that person that's going to send me the invoice, they painted the house, Eddie Leo. Forgive me if I have missed your name. Oh, sorry, and Uncle Vinny for the Chinese herbal medicines. Thank you. Your love and generosity is greatly appreciated. The Sel family for helping Joe and I and the kids during the admission of Dad in hospital. Mele, Loma, Api, Losa, Julie, Nana Rose, for the food that they have cooked for Dad while he was in bed, and the food that they provided in his last days here at home. Being our runners in the background, taking Ezra and Aliyah
back and forth from hospital and school. Thank you, aunts, Jerry and family, for your support and the visiting and shopping while we're going through this time. Whawhitai te lela. In the beginning. Now this is funny, I left this printout near our dressing table, and the Lord's gone out and grossied everything in there. But Joe, I'm gonna read it out. As many of you have joined us during our family service, the love story of Mum and Dad, it's very similar to mine, Joe and I. At the time I was playing sports, rugby, touch, volleyball, golf, tennis, and CECE, and then swimming. At the time I was going to the Mangry pools, walking, getting ready to do my 100-meter butterflies. I hear a sound. I thought, that's normal. He ba ngai mo in your muscles. I was like, oh, here we go. Or, ni hao, yang zhong zhong yang zhong zhong. Far better that you guys I couldn't speak French. Then I hear someone say, I like your legs. I thought, this is different. Typically I get the, you're hot, you're cutie, you're handsome. Of course, look at me. So anyways, long story short, I have a few engagements of words with my now ko'olua. And now I follow my ko'olua. Attributes and values. Love of the Lord, alofa for the family, alofa for friends, generous, kind, love of all types of music, a great singing voice, a can-do attitude, jack of all trades, strong work ethics, gout or lengungu, peaceful, likes to learn, and honest. Yes, those are the attributes and values of me. As I said earlier, Dad and I are very similar. But he has stronger values that I need to instill. Love for this church. He was very vocal and passionate regarding this land and its properties. Courageous, stubborn, a teacher. He likes to oke or growl and quietly giggle and then tell Mum. A leader. He took charge of everything we did, including running my life and my family. That's why I solid, so I could be a leader for my family. But I'm in an awkward position. My ko'olua is in charge of my life. And she okengies me and tells Losa, and they have a good giggle to themselves. Like the saying goes, happy wife, happy life. My early memories with Dad. He would read to me out aloud in bed. When he finished, he would go to his makeshift office and I would hear him read out aloud again. He was either reading non-fiction books or from the mulimau that I've heard on Thursday, he's probably writing the letter to Mum again. He had a full-on life, a taxi driver, a Sunday school teacher, a rugby coach and a player for Ponsonby, Auckland and Samoa. Ponsonby Rugby Club appointed Dad to create a team in the south side, still to play under the umbrella of the Ponsonby Rugby Club. There is a photo of Dad in this rugby team at Te Papa in the museum in Wellington. Otara PIC church meetings, architectural draftsman,
a builder for Kite Homes at the time. We would drive up and down the country to visit family in Wellington and Dunedin in our flash green Ford Cortina. He started the Bongisi tickets, the first prize, our flash green Ford Cortina. And then money for the second, third, fourth, fifth place. We would revert back to driving Mum's two-door Anglia, squeezing 3 bully men at the back of the seat before we go to his rugby game. Buying a new flash golden 4-door Cortina, this time squeezing 4 burly men for the rugby games. A diver. Dad trained to be a diver over the shore. He had the full-on equipment, the tank, the weights, the flippers, the snorkel, and he only ended up diving for kuikuis. He would bring out big kuikuis. We would get big sacks. Auntie Sene, Grandma, and Mum, they'll be like seagulls waiting for the food. Dad would throw it up on the rocks. They would have a feast to themselves. Dad would go back down, come back up, and the sack was already finished. Of course, the building of the churches, and his first church was the Papakura Efagasa Church. His life was full on. He would never rest. He always had for hours for himself to do, and for me, and for everyone else. He was starting to build the foundation of our lives and lives of other family members, as well as the future of his grandchildren. Forgive me in advance. The story may bring bad memories during the 80s in Otara PIC. But there is nothing but peace and love. As they say, it's like water under the bridge. During this time, at this particular time at Otara PIC, when Dad was about 30 years old, at a particular meeting, things started to get a little bit heated. Exchange of words, and so on. And he was right in the middle of it. He stood with the To'inas, Mr. Stowers, Mr. Papaliki, Whale To'ongo, and the other members of this church. Dad was nudged forward, but he was trying to brace himself back. He told me that was his scariest time. From that day on, he had a calling to retire from his rugby career and training, and pursue and build a new congregation church, the Manukau PIPC Church. We are one of the small groups of families, founding members of this church. I recall Uncle Ete Liu convincing other members of the Manukau PIC Church to purchase this land. They knew that there was value into this after a couple of years. Although they couldn't afford it, they knew that there was opportunities that they couldn't resist or refuse. Where there is will, there is a way. Builder. We all know Dad built and renovated a couple of churches, preschools, buildings here in New Zealand and in Samoa. All of these projects, he would share his gifts to our family, to this church, and our extended families in Samoa. The last church he built was the mother church at Whaleula, the Samoan Methodist Church. Although Dad didn't get as much as we thought he would get for 3 years of construction, he still gave back to the church monetary gifts and so on. He gifted almost 90% of the clothes, blankets, towels,
your lovers and whatnot, back to the workers who helped build the whalesa. The other 10% was then distributed amongst our families and the village in Samoa. The apprentice. Dad trained so many people in the construction field, from the small fences to the hotels. Ages vary from young, like Mata'u Matautia, Awala LEMALU, Aso Ekapati, Avia Maya, and the old men like Barata. He liked to ukingia and laugh at them at sometimes. Dad brought Avia to our house to do a bit of renovation work. And Avia liked to gil before doing any ngaluinga. Dad would ukingia him and said, "I lora enkia, ele fia se ka muka ele pupu umle ofu, po palasi ofu." They would all laugh. I knew Dad enjoyed having me with him at any job that he was building. He and I were, like I said, very similar. I knew what he was trying to achieve. I had the tools and the materials he would want before he even asked for them. The reason being is because my school holidays, when I was in primary school to when I was at Tech, at Unitech, I was with Dad on the construction site. I learnt a lot from Dad, but I really wanted to go far with my cousins during the school holidays. Hence, that's why I'm still involved in the building industry. Last year's, 2023, Dad wasn't feeling very well, started to feel very tired quite fast. The GP admitted us to the hospital to check his heart. Dad was diagnosed, and Dad's doctors at the hospital told him you actually had a heart attack, even though he didn't feel any pain or have those symptoms. The day we were at the hospital, he had a little moi. When he woke up, he says, "O whiangi hotel. Ole intercontinental hotel li'i." Look of confusion on he and my face. I said, "Well, it's a hotel, three curtains going to boko like this." He would rub his maka and then scratch his head and goes, "Oisa o lo fatu." He was also diagnosed with dementia after a few weeks at the hospital. He was also whaasad to Afrika Valley, but that didn't stop him. He still took the key and drove, even though Mum was trying to hold him back. December, just past 2024. Although Dad's heart was pretty bad and he still insisted with he and Uncle Sonia to renovate our rental property. So fia boko, he would remove the old fence palings and replace some of the poles. Mum called me up at work. I quickly rushed to the house to stop what they were doing. When I went to the rental, I find the bowls be all like this. I said to Dad, "What's wrong with the level?" He goes, "We don't need the level. It's only a rental." Trying to stop Dad was so hard. He wanted to finish it. In his mind, it was his ve'au to finish it off. He was the only one that could do it. The last dance, the last hug. He wanted Mum to help him stand up at the hospital. We thought he wanted to go to the bathroom. No, he placed his weight on top of Mum, gave her a hug, and I said, "What are you doing, Dad?" He goes, "Yeah, can I not shiva and give Mum a hug?" Then not long he would sit down. The last song. E lo ta ma e ua
ua whaawhetai, ua sililo, alofa mai. This was his last song, just a couple of days before he had passed away. Thank you to Ruth, Vinnie, and Finn for bringing your family to sing hymns to him while he was in bed. Dad has laid the foundation for all of us to carry on the work of the Lord. Love Christ, love this church, love the family, be brave and lead. Lead the path with Christ in your heart and family. The verse on the banner reflects the message that is at home. Joshua 24:15. As for me and my house, we will serve the Lord. A declaration of faith and commitment to serve the Lord, our God, in every aspect of life, especially in our home. Yes, Joe and I and the kids, we will be moving back home with Mum. It was in the plans with Dad while he was still alive. 2 Timothy 4:7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Mum, Joe, Ezra and Aaliyah, we shall have faith in our Lord. The Lord will give us strength and comfort as we see our Papa go. Till we meet again. Give thanks and rejoice in him, for this is the day the Lord has made. Dad, rest now. We will look after Mum. We will finish the whe'aus. Promise we won't forget our family in the whanga, especially Auntie Tupe. We will miss you, love you heaps. Manuia Nomalanga. Whaafetai. Pray for me, won't you? Too old for this kind of thing. Thank you, Saini. I love that. I really do. Dad said, love this church. You know what I mean? This church. Good stuff. Malulua ku sei kau. So me fai ngā ruanga. Se o mali liu se to. Mau e se au penga o li taua.
Te tonu o te oto whamaene o te loto le tua fia ma le tua whapa o pa i o le masau sau o le asol nei mai le to o ai ai se fa mchalanga e fa talo fatu malanga fa lolo i o sauninga lo sunga te tai lo sunga to ina fa ai ia fa pelo o va so lo fa ngaluenga le tua i so se fata fa talo fatu so paolo ma so ngafa na sau so sema i o Samoa o poto ma i whawhao sa wali i se i pa ia le tai sama Wata alofa whapito atu i le kalesia i whatunga titi nei. O le ulotu e pele ma mai le whatu ma le whamu e moe al to ina lea. Wata alofa atu fo i wo ma au mea mai wa fio whalo alu mai tātou te au wai whatasi le nei asu. Ia wale ngau o le saa. Le tu ua o le malo e le tamao le ainga nei. Toi ulu taia. Le fionga le swafa. Le alo le tuiana. Le malu. Saeni. Puiai. Tuisamoa. Talo falava. Ina wa talo mai. Le fionga ya fui. Fa pe foli tua fine ya sia. Sina mo le malu lona toe sauninga. E lei matua whaingo fie se langona. O no whae te tenga lo mātou bānu no whai mala ua. Ia meise lo mātou whawhengainga. Ma le mātou e kale sia i Manukau nei. Aina whao so fia mo e aluanga. To e maua se manatu i nau whai mai le tala sia ia te quote. Wai o e tala. O e mana tua o le malu. Sa whai masasa ia te urua le ngalua. Na mafua i sia. E le mana o le malu e whai se tātou whale ainga i tono le kale sia. End of quote. Uma mai ale talana na sia. Whalonga tua atalo uloto. Ma musu mai lo talinga o lo awa no le leia na whaisa utala i sia lele na. Wai le mawhainto e tali mai a te oe. O fōlinga o le toina le nei o le malu saeni e piro mawhauwhau. Mua. O fōlinga e wha emo. Ma wha pupula mai e lona suafa le malu. E lua upu. Whawhauina whaatasi. Le e mawai lona suafa le upu le. Ma le upu malu. Upu le a definite article. O le upu whaasino. O le upu o lo tusi lona lima tusi anga i se nauna mautinoa. O le ale nauna mautinoa le tusi ai le lima o le upu le. O le tali. O le nauna malu. E mau tātou malama maumai le winga o le mea o le malu. A roof, a shield, a cover. O se paolonga. Se suru fanga ia po se malu tanga fo. Au fōlinga nā le toa ina le pipi ilo mā fōwhau. O ia o le malu. Maluai te ngata o tele. Maluai ainga. Maluai nu mala le fanga. A le malu fo i au lotu. Male au whainga luenga le atua. O a mai lalo le malu. Ua nei te tēnei lau tau whaafonga o le matau tu au liuli le tau talat. Tau tuana e tā ua le upu le. Le nae to mua i lo suafa. O le na te tau atua le laulangi o lau le malu e le se le malu e te malu ai nā oe. O le malu e te wha malu ai ta ngata e to tele. A whaila nā oe le nā te malu i lau le malu. Ia, ua tō mana tuloa.
I le iai o le le luma o lo suafa. Whai atu ai fo. O le isi fōlinga o tua ina le nei e pipi ilo ma fau fōlinga e wha ila ma wha ilo mai ana mea whai. Ma mea nā te whaatino o le toa, o le fita fita, o le taitai au, e ua tongi leisi lima o le malu, a o le tau e leisi o na lima. O fōlinga o e sa lato sa ilia ma lo ma papao nuu mai tu ma lo i aso ana mua. Ia ua sa sua i le maso. Sa ili le toto masaa. Sila foi lana i ngoa ipu o le whaatau ma mate ma le soatau. Tasi na ata manino o lo fufola mai ai o le LEMALU. O le tangata e musu e whai aina. O le tangata e tinga ana la batoto le tino ato ai manua. E ewa ma taua watu i naoti. Ai taula. Taula wa se ia manu malo. Na e sua whainisi o tūla o matau. E o le suafa vai ma le malo. Ma le lenga le mamea dona soa tau le malu malo tau. Vai ia. O le mea sili wa e vai ma le malo. Ai alona malai fono. Wa ingoa isa nao ngai le ele o le malai o le toto. Tala ua lau sila fia. Tau ai matau tū na pasia i tamaia. A malele le aitu sa wao le atu sa fata. E sa ua utau talai fua ia mea. E isa nga. Teinane o le toi aso o le malu saeni lunga o le whunga e lele. Le ale tau. O le lui tau. O le lui tau mo lo matau tu. Ma lo matau tu mai tātou umalawa. O na ia ilo utel tununga o le toto o le uai le malu. Le tangata toa tonu na tauina taua nei tātou te taulangi nei. O le toto o lo vevela pea. O le toto o lo mumu ula pea. O le toto o lo solo pea. Lona DNA, lona RNA, the whole package, the whole genetic package. O te talitonu o lo solo pe lava ia la toto. Tino, ivima, musele, so se matautu. Mai tatu umala. But here's the thing. Here's the challenge. We've got to have a heart. Big hearts. Big, strong hearts of the kind that LEMALU SAENI had. To pump that warrior blood along through our arteries, our veins, our capillaries, and what have you. Le isa o ngā o le ola I te tonu ia I tātou le toto tātou tu ātatoa. Te ngata na tātou tu punga mai ai. Ai le aini o tātou fatu. So what am I saying? I'm saying whaatete leo tātou fatu, whapeo le fatu o LEMALU SAENI. Saeni whaalua mai loa nganga. Na iali ina se aba. Yola niona ata. Talo sia ia. To e whana nau mai o tātou manawa nisi tangata tutoa. Whapeo le malu. So I fua ngā lue o LEMALU SAENI u whawhangongo tangi ao mai le to e tau whafuluina. Nei whanua atoa mao na lau whanua. O na maota atoa mao na au pā.
Masalo atatu o maini forensic scientist lato te seiria. Ta iloa pe iai sona fasi e nisi e leo iai tūlanga o a ao le toa ina le. Ma le isi nai se tulu o lo nafu. Tau te sila fia o tau. Fiu le fo mai e whaasauna to e tango e whaise wha au mamafa. Ai ala maisi ale taheo ua le ai. Fiu isue, to tonu o le fale, fafo, sa bali le ala tele, ia nei wan su e le telefoni. Ai vili mai e le whaifi au. Mai kari mo lea mo vau i le toina. And that's just 4 or 5 weeks ago, when he was so ill. He is a very, very practical man, industrious, pragmatic. Tangata leanga upu. Ale an tau whaafonga sa tu sielo na tau songa upu na ole aisia. Leanga upu ao le toa ina le whatino. Ia le isa na panga. Ale le ao lima o si kamiki. O se tangata tau si whaife au le malu. Moni a tali upu le whaife au. Ao se matua tangata tau si whaife au lama. Me taimi au maa ngā lurue. No te iai na ua u whaato hai loa. E to a whaale lei whaife au. E whaito na iai le malu masia i aso sa uma. Aso sa uma. Ma ua i le PIC. O le whaife au mea tatisi. O le whaife au e whakasa. Ia ai au fia i mapoka. O le whaife au sa baia. O le taimi na si ngā se mai ai New Zealand le lo matua o maawa. Pe tali a toa le tausanga na iai nei le lo matua. Alu maawa e whaia le pele ki whasi a poka i aso sa te itasi. Whai malana tō nai. Whai malona peleti le tai lua vai aso. He lei whapea na lei whaia se mea itasi o na mea uma. Taimi atoa na iai le lo matua i New Zealand nei. Se iao o ina umalo na soifua. Ai whai atu umai nei. Whai atu le malu mosia. Malana whanau i New Zealand nei. O upu masani. Pengana ba iai ma talano ai lo matu ai ngai matabai. O le nae, ma liu mai le pale le aulata ma le tau si aes. O fio mai to filau, le tua o tusani erea. O mai tala lo mato ainga. O le alofa le whanau o le maabu. O le alofa e matua le iloa. Matua leilo lava ele ainga I matawai. Pe wha pe wheo ne tauia. Upu tau tino leo. Upu tau tino. O fia wa fio mai tui loma ini pene. La fina o tusani whaolo. Wa tasi le nata ngata na fo I Samoa ma le tumua I umo tua papa. Tua papa lava le tau singa le malu masia. Le tamai tai le nang. O nei le whapea na temu pe pa ole le tau singa. O lona tamai le malu masia. Na tau si o lolo a lava tamā moni. Ia sia. O lava lea mo le mau.
Yang o lo to lua ele mana o le mel tangata I tau tala umi. Ia Malaysia mea. O le nā ua umana wha mawhana whana o ele mal. Ia na e tā ua le tā la le malu un whai atu ia oe. Ina ua e whasiri ai po o malia e lau tausi. So mai le malu sia ua ova. Ova lo alofa ma lau tausi a tia. Ia la seisi wha mawhana whana. La seisi wha mawhana whananga e sili le nā. O lava le nā lua te mamoe. O lava le tala le nā lo to lua e te pulu. Wa e pei au lai te pulu. Ao mawhana whanau Saeni. Saeni, Joe, Ezra, Alia, you be strong for your mum and Nana. You be strong for each other. I don't think you realize fully as yet how lucky you are to have such an awesome man as LEMALU SAENI was, as your dad and papa. But in time, you will. Indeed, you will. And we hope and pray that you will grow up to be like him. Peace be with you. Ya LEMALU sauni alo malanga. Malo le seu. Alo le faiba. Nale wasai tai le faiva pili. Ma vai ngai tulangi o le tuisamoa manu tātou te ai. O manu fo I tātou te toe whailo ai ai. Ai wholaui ai langi mā. Wholaui ai tai o loma. Wai ui a te oe le tausi leonga. Māri e a te au le launga le whaiwhi au le astrofi. Mai le whai launga le malu. I guarantee to you. I am 100% sure. O lawa I eilo no fo I leo lai whāwawau. Le mali o le launga I atia. O le whai launga. Whawsanga I mo le malu I tausanga I tele. Tausanga I tele. Ai nā tele I tauai a le malu le ma. A le ua mali ulosi toi ina. Siona tama. Le tōta ui ai. Tō sunga leo whai ngā lua. Whai wha le tatou mea. Tau mai a mātou upuna ma te whiwharongai a mātou ola. Ua tō te whātali se I o mātou whioti. Ia, manuia tele le sauninga whawhitai. Te mā, whai whiau, whunga toina, karima, whai ai. I tele lava molo ua noa I manuia tele, ono Yesu. Sunga whapenaina, Sia, Laina, Jacob. Atutu taumira ritai au whaktai mo le noa. Sorry, my apologies, I wasn't able to be here with Telefo Maliu. But I thought just to come and say thank you to this man. He's been part of my life for such a long time. He and he's made me what I am at the moment. I remember him when I was a student of his at Sunday school at PIC Newton, where my heart is still at. I know some of the people here who started from PIC Newton. I even watched him play rugby. I'll try and keep this as short as I can. I'm sorry because your speech was awesome, so was Mum's. I love it. I watched him play rugby for Ponsonby
we all followed him playing rugby for Ponsonby. He was so proud of his club. Because that's where all the Samoans went to. Famous, he was Brian Williams, the whole lot. And I watched him play. I even remember Jacob, a tiny little fella. So we followed him. So we all played rugby for Ponsonby. And I grew up at the PIC Newton where he was, with his uncles. I always remember Nonu at PIC, Posingai, everyone there. But I'll just extend on what Jacob was saying about the work. He was a tufunga. Everybody knows he was the best carpenter tufunga was. I'm an architect, and what I designed, LEMALU builds. I'll just go over some of the work that we worked together. And I tell you what, I learned so much from him, because what I do now, I go over contract, and I go back and I say, there was never a contract between him and our locals and families, because he built it out of this. And I remember, because I followed him, I remember, sorry, LEMALU, I've got a mortgage to pay. But no, I just followed him. I did other work. Jacob used to work for me. I couldn't sustain the fact that I still had to pay him, but I couldn't afford it because we're doing a lot of local Samoa, whaiwhiaua Samoa. But it's coming back to you now, Lofa. So I'll just quickly go over the time that, and some of the work we shared over the years. We finally crossed paths, even though went through so many architectural firms. But in 2002, you brought me back when the whaiwhiaua's house, the man's across the field there. I did the design there, and you built it. Thank you for the opportunity. And that was many of so many churches that we built. And for someone who is PIC, I've done Efakasa churches. I've done Methodist churches and whaiwhiaua's houses. Seventh-day Adventist, Assembly of God. But yet I grew up in a Catholic school. But he taught me so much. He taught me so much. Just recap, Manukau ngā ruenga, 2002 PIC Manukau Mans, 2003, 2004, the Elisa Hotel, one of my first big commercial job in Samoa, which I designed a new book. 2005, 2006, the Efakasa Napier Church, and you were so proud because of Sonny. I'll never forget Sonny Bars. He was such ngashu. The man that was, yeah, can't say much, but you did so much. 2000 and 2008, the Metodisi Messiana Church in Massey. A lot of you, when you're driving up towards Westgate, you'll see that church up on the top corner. That was the Messiana temple for the Methodists, and which LEMALU built, and I was fortunate enough to design it for him. I always remember you and Mapasua, and your nephew Sonny, and Jacob, and it was quite hilarious sometime when I used to come on site and shake. Oka, o whenko roa rea? Oi, whakikira polisi ko lai mo koi milia le ni woso for the mungu. Karo whai. But you kept it, and we 2007 to 2010, the Crown, the local Mekisi in Whaleula. I remember when the church approached me what sort of design to do, and I had a chat with you regarding that. I had 4 designs. And I said, LEMALU, can we do it? LEMALU said, yes, we can. When he says he can, he did it. You know, the thing he always used to say is, you always make reference to the people that's so close to him. Vilia Lopeki, Vilia Fui, Vilia Lopeki, Vilia Sia, Vilia Jacob. There was all these people that I had to contact. Lopeki, it was amazing working with you as well. And that church there was the Crown. And on the day, we only paid the palangis, all the consultants that we used. And I followed you and said, and I'm glad.
That's what makes me jealous. Yo, Omar came in our last get together before Christmas. Go back, right? Thick guy, you know, you've been a father figure, older brother, mentor, inspired me to be who and what I have become today. Sia, Jacob, Josephine, I'm here. Remember what I said to LEMALU? But I know you've been a great kufunga. You are the biggest kufunga up there. He's got all your tools waiting for you. And I'm hoping that one day we will meet. And you were so happy when your church approached me about your exciting project coming up here. And like you always used to say, this is where it starts. And this is where it finishes. The coming of Papa Kisoia, Saeni, longa aso fia longa whaipui ponga. Ia, leo kako whango ngawa e aro. LEMALU, ia manguia lo malanga. Ka koe whakau I se kaimi. Ai kalo si o aro ma awe umau mea whainga ruenga. Thank you very much. Thank you everyone for the opportunity. Malulu atu hoi, o umi foi o velan fala, ai taile sungal te tai, mo le awa noa fa pe foi lau fai ngaluenga, ai le umi foi stala, e o lo ingoa, o le malu tau ti sunia le malu tuisamoa, o au o lo na valu le whanau, ai le a teitu le tua Finestein, i anu whanau lo watu umale o matou, o le matou maaftanga ma le malu, a mata mai ni teimi o le fit se fulu. Teimi nā o lewa na o sau ne fit se fulu, matou maafuta ia ai le whai se ainga le malu. Ia, no whai alea matou kei PIC, ia, sau tei PIC al malu ta no foi tei. O le teimi nā o wala ulia ia o le au, gotu le al mea tisi PIC, Ponsonpi. E sua se ke teika il whanua, a o lotu le PIC ni tone. To ina leo le o te sio. E alo loa il mato maaftanga mato nofolo le fale nai. Ponsam pile lotu. E le tongia na alo. Te uno al whanua le kalesia. Masalo pe tolu tau sanga e o. Pai fo ise le ainga. Mato maaftanga la malmalu e a mato maina. Io e sa oi mo le malu sana. Ta alo le aule a ponsam pi. Ai whaatai lea tua, ia ua mai foi lea li, ia o le whaila whaapapusa o mtalanga. Le teimi ua amatai le mai, ia miri atu sia, le amtanga leo November, ia pe whaina usau e so soani e le li, lea ua e whiu e wau atu ai le mwhai, ia lua e whafu, whaasai fo mai na ta vali, whaasai na lua e whafu e, o sau ale whainga luenga so soani, ia e le ole, e se tutongi, a o le vam le uso e matua ua mai o le au ngā fo i stonga whitia fo mai e pe o le tale ai o le tala nā e pe o le watu ia o au o lewa fo ina nofo i nei se a fo ina al teimi matio e whamsinonga le matua aina ia a wana e whaatai se mawabu pu na ai la wha umatu e le fin Lawanga ngai, pamanu atule ni, o mea ma fo e sonu e tea, e pamanu atule na twa ia. I lo so ileali, oli lo wang
Hanga le tualo ufaola. Awa ua sila lana au na fafine. Ua faa maua la loina. Olo leo. Esa o ele leo tu ina ne. Ai whaptai lo te whalongo atu leo saini. O lai mana i alo na leo. O au te lo ai to ina lea. E wha ai pese o lau tau o whai pese. E se e ni li a au whanua se. Ai popo e a muli maa lau. E popo e na i u tupisia. O na tewa leo le nuu o imoa. Ai le imalu le fale na lau ula ai poutoa. Le ala lea u te whaase e ai i muluawa. Ma o whaalanu i vai no foa. Ma o whaatulou. Tulou. Tulou na le mao tatapua i o le atua. Te whaatulou le te sunga le taitai o le sauninga. Le toia ina. Karima vai ai ma lo au waa lo sao mai nei patulo i se sunga to ina ma lo ma la to fatua a o so soani faletua fatulo tupu mai tamali ti akono faletua le lava loa le nofo a mata fale ile malai fatunga titinei. Faatu lo fo sunga i toi ina malo lo ma faletua. Le nofo a whaafeangainga i fata pai taulanga ese fia. Ma o la tau faletua. Wo mai masani. O e pe le mama mai le malu i o la tau loto. O whaawa noa o tau taimi tāua. O tatou au whaatasi ai. O no lo tau fia mo le mau, o le toi sauninga, o le tamā. Whatulo foi. Le fia o le malu ma le mamea. Alo la fale na to esi. Usoli, ai la tai, sa le ali. Whapea le paia i ainga o le malu saeni. Yo nai tu taulangi, yo i tu te tele, a inga o lona tamā, ma lona tina. E pa ia mawalunga ua fia poto mai nei. E fia toe mo le mau, e toe sauninga i le aso. E mua se tala, whaapea. O le tupu anga, po o le tala anga. Po fea, e ola mai aile nei tangata o saeni. Tulou tau talaia i asa eni nei taimi. Mai lalo maa lawa i ngā tai vai. Ma tā autu le whanga i le ainga le māmea. O ne pine wha maulea e māmea ai. Sunny James le malu. A ngā i ngā tai vai le ainga le la ulu. Le asa mapu le sua mai ai lo na uso matua. Sani le malu puiai. Pek tu vai riva pe ona ta ua le toe ina na nafi. A inga tui Samoa. Toi whaai umai ma ta au tu le whanga. Ona mawaile o lona swafa le malu. Le malu saeni tui Samoa. Si ona tina e mai le a inga i fale a vau. Ile a inga o le ota sa le ta. Ne iei le taimi ma muli ane ia. Se li ifo i e tau i le swafa e au ba ai fale alu. A satu paitea ia tamaalo matou tina o saeni asiata. O lona i ngoa saeni e au mai i satu paitea. Papu se tala ilona
Ina wa o le tausanga e tasi iwa fitu lima. Le tausanga lea sa whaaswafa inai le malu saeni i le swafa le malu. Sa nofo lua ai male so ina le malu to afa ua maliu. O le luas fulu balu ai o na tausanga, taimina sa swafa matai ai. O te iloa, e tali tonu fo ini se o swafa mol mauina, se sila se whaafofonga a lea fio anga i Samoa. O le swafa pito i matu wa lea, o lo o iai nei. Swafa la ititi, mailona la ititi, se iyo o mai matua. O le mafu anga fo i lea. A o atu le malu i Samoa, e ti ngā lava o na iai ni se swa. Ave le latou whaaloalo. O na o lae latou te sila fia. E matua atu le swafa o le malu i a latou lava. A o fo i taimi e malanga atu ai le malu i Samoa. Taimi fo i nei o lo fai usu ma inu le tangata malanga atu nei. Pe wha atolu, wha lima le tausanga. E le wha fiti le toa inga. E whai tū langa māsani. A le taimi le nā e lo lofi se maota, le lo mātou whale. O nai tau pati matai Samoa, a wali se eleni. Mea nai fia tele iai matai Samoa. Aluai ina ua fo i atu i Samoa e whai anang aluenga. Ua whai loa lana monotanga. O lana monotanga e o mai le taimi nei. O loo ngalue pea. O le namontanga, o te whati noina. La ua male fionga i ale matusani. Se iwangan ale mamea sani. Se iwangan nase. Whaalabilave te le. Ia ona o vili mai lea. A whai whaalabilave le ainga salmalu. Vili ale mat. A whai whaalabilave le ainga salmamea. Vili ia mamea sani. A o tele o whaalabilave la iti. Ia whaatino lava e au Samoa. Ia, ele tau tele se tala ilo na soifua a onga i Maalifa, Model School, le Fifi Intermediate School, ia toi foi i le whanga, tai mi au ta ua Secondary School, po le a onga pa ai tu malo. Foi i pia a onga ele TTI, po le Trades Training Institute. Ia, whaasolo mai New Zealand, pia na ta ua le tau songa i a seu, o ia i le aso ana nafi. Toi fo i atu. Whai ngaluenga i le ofisa o ngaluenga i le Public Works. O lana whale mua na o ai lana whau whale. O le whale o sito ino si o mātou nuu mātou te whelatai. Toi ina lea o le malu so le whai. A tau tilo ele nā whale. O afo o lau papa Samoa. E toi tua i lalo le whale. Wa taeta ei au tafa, taeta ei lalo sima, e tapa solo lo vai atu ilunga, ele ai se wha alo. Ai se a, yanga fu ilan fato a o ilan kamuta. Mea nasa tanga o ieta wa o ai mtau fau ilan kamuta. Lona lua o na whale na whai. O le whale o le toia ina o tupu fo la saa mua. O le first cousin o lo utina, e nofo malito ina lea o maliu ai o le taimi nei o lo tu lava le fale o lo le leima ato toa o ngaluenga tele ale malu na fai New Zealand nei e le ngaluenga po porirua a o matou Samoa ma le tuangane matua ia le malu mapusua le malusani o ia na so mai le taimi le na ma le nisi o le tele o ngaluenga ia sa o na fama o tilo lo wa ma fa ma lo wa nganga au la titi o fa solo na o matua fa pia o ka se tamao a inga le malu masia ma tele ala tupi ai o tele i loa pe na abatu se tupe i lo tamama lo tina fa me la utala ai fo i wa pule ai le saina i tupe ale mai
Aina wo atu I Samoa. Whaatino ana ngaluenga. So se ngaluenga e maia. E le mawhaina misi le awhioanga. E le mawhaina misi la matau whawhiangainga. Whai tūlanga uma, patamali ala pala malo o le teutusi ave le whawhiangainga. Ai o te whia tau tala whapitoa le ngaluenga tele le ana tā ue le atali I saeni. A tonu e moli maule I kalesia. Le tele o le tamao ainga. Lasi o le tamao ainga. Le ai ele I mau o ailo matou ainga. Pena tamao ainga ai le ainga le whaletua iasia. Le ai. O loo la ngona pea I talinga e sa moli mauwina le aso. Ma le tele. Le nata mau ainga. Tau sila pe oba ma le luas fulu lau kamuta. E tingi tanga te tele whaapea watu I nei le malusunia. Ya, lai sila fia sia ma pa mata. Sa iai pa mata le whainga ngaluenga lea. Pai ai le malu. Pa solo tingi tanga whaapea. O putino I afu solo o a uma tu ai ngā mese esi. Tofu le tanga. O mea na ale au tifunga. O nisi ato ainga. O tupe. O tonga. Sa vai I ainga na lua. Le ainga o whalitua I asia. Tai mina o matou mahuta mai tu sani whaolo pe o na tā ua. Ia o matou ainga tu e fia o lo ta mama lo tina. O le nasa ave I ele whaasoa. E se winga o lau tala. I lo manatu ma sa utala na vatu. Le asata ua le whalitua I aruta. Whalitua I a queen. Ele I a maua se leni se ngaluenga le malu o le alofa mai ai toi alofa atu. Sa ia fuafua e fua ia tu e whaia ila na ngaluenga mo le whaalei o nisi o ngaluenga I nei. Whapena fo I Samoa. O le taimina I Samoa. Pe lai alu le malu weekend sa wa I le mea le na whai. O so mai. Pa mai o te alu e wa aile oka. Te whaalonga o te linga. E vili mai a eri, vili mai a eni, vili I asia. Whapea, kai kele kupea le malu e alaku le vai aso e kasi sau lua vai aso I Samoa langa luenga po e ari. Ai, tei lua, e fia sau e va ai asia. Wa le vai le to e va ai. Ia. Whapetai le malu. I revi ia au ngaluenga. Ai vi ia le tua. Pea o na maua e te taunoanga te mai atala. O le malu e le mana o ni mea sasalu. O le malu fo i e le fia mamalu. O le malu e ngā ioi, mana o e ngā ioi tangata uma. Ai le nei tūla. Le mole maua le ali ile na misi ana nafi. Ai o te whawhetai ia au wala wa I tau. O le atali I mua le o le malu. Pasolo mai ia aso, sto ina aso. Pasolo mai le ali ile o le malu puiai. Pasolo mai ia eskia. Pasolo mai ia parata. O le sitama o siona tali I muli nei o vaila. Le Samoa. Sa mana o sau le sitaimi sosoani ana ngaluenga. Ia o le fitaui, le fitus o fuanga. Ai mai se foi o le tele o ana o te tono I kalesia ese taimi o lato house. Ia sawa I ese tamaitai lea o lise ana nafi. Ai, e manu I le taimi. Ona, ia, ai mai se. Lo na whawhine whapele whatau mutu o sina. Si teine o sina. E taunga uli a sina taunga uli le malu. E taunga uli fo ia la mio ma la tala fai. Ia ai mai se fo ila fionga ia mangele Quinileti, matuala Matalena. Whawhetai. Ua malie mata e wa ai. La tau pisosoani, ma la tau tautua. Ai mai se fo i la tau lango sua. Ai le tali tonunga.
e asa le faiva. Aia. E asa le masalo. E asa le faiva ai le asa le masalo. O ase se, o ase whaale e tonu le malu, le tau mafutanga ese ese. Wa au te iloa. E le ai ase se tonu masao ma ato atoa. I lalo nei. Na le anganga wha mawalalo, wha maangalo. Sue lau sunga ili. Toe ina, ma le wharitua, pa ia la silasi o le ekalesia. O te tali tonua. Sa luka luka le tai. O le asa tau whafofonga. I se upulafo. Se tala le longo maalia i la tau whafofonga. Alofa, whaamaangalo le tuangani. E malu, malo le whai o le whaiva. Tau tai ai. Ia, alava ia tala. Ta alofa atu, e ngai fuafua tātou e pule le pālangi le taimi. Whaafitai te le lava, ma lo wha alo alo. Ya, masalo le toe moni maule nei aso na le tuli ta tu ten. Isi mea e lo fa tu vera al fala. E le foi ta o le tato tu. Ya, o le si mea. Eu te toe lo fo ya o ya. Anga ye de tala ala o mamai a o le susunga le sea e ya Jeremia tu yon motu. O inana pa mai la o. Vai te mina o lo ngolo peti. Mai de tu ina. O peti. Ya lana i lo fa vale vale. O lo pio te tala le me tu motanga. Ya mela na le te pepe te we lo iso fa vale vale ni ta. Ya ale ni ta ya o le suai le sunga te ta. Ya Karima su foi le sunga te fono. On tanga luenga le sunga pio. To ina malolo ya ola pa ia la ufainga ruenga ta to mafuta le nei ta ya pa ia le kalesia pele alma PIPC ia por tanto o lotu fo nanga na no lotu fo to no PIPC ai ma te yo le tu ol vai ya samo pot afio mai sumai tala mai yo au e pupu ala mol mau o na pai la tala la ngole malu no mo maliu le malu la pai ma tu ta o me te fa mana tu na tu la e matua ele ti sai o le wingo le tala o le malu masia sa mo ia na ine go to fa pine mo aina mata wolo i tai o le malu masia sa utina ai pai poi polo male malu o te malo i almat malu la masia na tau sia lo olanga on se o le te mi o te fo i Samoa o le pine pamau o le ngolo wa pine matua o la ile so tanga lo no le ngolo to rua ma le ngolo to fi o le malu poi masia mau te tō na ia kirisi masi mai tau sang poi tau sang uma te mga na tau sang nei no ma tō le ma puto kirisi masi ona mai tō ma tanga le pala ainga e ma te pang matua ai ya ona unga sanga sel to ina na ma tō poi tau sang fo po tō foi matupe ma o le malu ma masia e lua me e le so tanga me la foi le tala ne toi titia manuel es fai pon o le mena tu mate mai mal tu fine esa uni fai pon al ta o la sona ai so ama o le ta vale no TikTok toi titia ata vale ta vale ana se per to na le ta vale ta vale ya to se per mai ta ile le tu fine to se per on le handle fu on le fai to ya na pipi ya na la na le mo pa ui fa fo no e lo ta ba te tu lo
Ai malo al ngase o te mai le vai se muri quando tu lo la ia il fa ma mili atu mele o fa non cristei bo moi e bo ma fa mai lu ai te fa mal to a pe fa eu matai fa tu va so le ya mai eu le ya ma ai ta bengal malangala au ai batu tu ine tu wa tu la fa le to ya o no fo ne a fa le to no to ya o me ai tu mo tu no la cancel pengam tai ya sui no mara booking to esa o po mai la soluru no mo fa mo lo tu lo fa ma lo tu fa tai mai su ta ma ya mo lo a wan wa wi o so tanga o mele e lua to ya ale o se ma tanga si o mal ale o to fa talia tu le manu se o sa to a mari o le malu e le ta uale e le atari ile le ta mafale o kui se tu lo malu le tu sa o nei sa en ma tu ta vale o le poli ta vale o al kamale o misa ti e le pe mori lu el ma tu ven pa pena o ma tu ngalu ngale pe asto na uma e pa ola le mental fitu ya le ti ale lido se en ya ma tu le pe tu uma le tu e pa barona ma tu mai ya ole temi ma tiwa a ma tu wola e tanga tu le si lima a si le lido se en le si lim ya ole mana na ma tu ai ya sto nai asa so hua ni piane fa pe o tuna na le to mo finga menga la inga suma tu tama se tu lo swa pa le no poi la pa po ngam lo ai ya te mi meti ban pa tu mai ai no tama pa pena tama fo ie e fia te le tani malo le wa ale a matal tani nga malo i vai te mi o a onga e na yo wo le ma liure si tu ino leo na ta pai ma o ia siria tia ba su ya ma le uso la so fu pe lena ma nanga pa pito ma pa tu ya ma ti ya tu nga jan mau o le ma to wa nga na ma te ai ma mo i ma to fa le ya si ma le ma ya o le ma to e pai la utala ole malu au te fia pa le tala le ya on sai mai na te u fa pe mai la laung a ole o lo ma tari tunu e malo se atu le lo fa lo toto e fai mai si tangata langa so toto so tino a lo wa tari tunu e malo se atu le lo fa lo toto a penala tamale e lo fa so se si le pa pitona tangata la to wai ia ipo ini si vai ngol mato wai e si le atura lo fo ona ia mato ole pa ole mori maule malanga mai o mangtia sa moe mori mai lo fa e kuka ia tamali i ole tunu ia tuala ma ngele ala e va solo pa na worai al matoinga ese to tele tunga lua ai kuka ia isi tamali ona le lo ape nala ne wingol to ina le e lo fa tele so stangata le ta ual anga le lei fo le mato ainga to tele le mato ainga mai fa mo tu ia o le malula o lo dama ale me maria e ele si foi tau o le tanto o tunu fai mai se o umre o la fai ava ile aingala se o umre o la malula ingosia sao moni pamaon sao moni pamaon ole lo fai o le malul ma to wai ai o po ia i me o te filo lai moni mau ye tamal ma tangal ma tunu
o le malu e le tau si mamanu e le pe o le tō tele tau si mamanu ia al manu e no atu le malu ta penga penga ma fai fe au al mato wainga ia wala male mo mak ma wale me danga o tatu e tele na tatu fai atu tangata ia pa mangalo le manu ala tala o le tatalo i le atua leanga e de mapei tatunto fa mangalo ni nga salaisi na le tua le tatalo na le ainga o sia ma lo fatawa o ani o to wang le lei o an men to wang lo fai al manu sia fa mnuia le tua ai e se fa le tonu le tama e pe ona sa nois la sunga karima mo tino a tele se o tama pa ia le kale sia pele alma temaya ta fa to su mal tam nai ta mama tu le ia ma to nga lu pa ta silam tanga le kale sia ya o ani fa le tonu le o ya anga le le tu ma fa mangalo na na o ina ia malanga ma manuio le tu manuio telele sunga te ta manuia le tamal da tu kalesia manuia le kalesia pele al mar fa ia en lua wo me masani ya fa pena fo isia ma tu kalesia o lo su mai muri maula so ma tu tamana ngale lila tu fa nga pa ngal ya manuia to e sa ni ngol tama fa te tel taking an A of the slideshow. For us, still this some slideshow, but this slideshow has a particular taste of LEMALU's life around this place, around the church. So enjoy. So
fatu oh ma tate tala no ai Momo sao se aso tato e fiava Sina manore nei o fio ngal fal tua sia ma no foal e le lava le upu fa fetai e ta wia ile soi fu tu tua ia ma soi fu au na o e lua va nga o te fiatra no ia fina ngalo le tua e a fai mai te mo e mai le tas ia lu ma fa popo ile si mai la a fa pe ai si me fo isi tasi ia te oe se ofti
ia te tala ia i moro o tele. O le ngā ruenga lea sa whatino ina e ua, le sa tau mau o mai ta mamalo lo ia si mani. O ma ua isi a whai ngā ruenga. Talu rewa na amata mai le sa tau sei tu masalo o lo whai tu ngane ia tau fi male tausi. Ia pole api ang fo e lau fou, wane no whaalo. A lo tal tununga. E le misi ni a sofia fia. E se whaire rua wha amomoli. E le lava na le upu wha whetai e tau i ai. Ia ama se lo rua langolang sua ni fo au lotu tau wati ai. O leo mautu lau lotu. O na o lang tau tutalo. Tasi lea, ia ama se foi. E le ngano tatu mtanga runga le sa watu le. E te fono mtanga runga. Ia ama se foi al fono Samoa. E le tasi se maila tau tau futuri ai. E vea ai, ina ia se wha whetai tele ia te urua. A e mātou te wha moe moe i le tua. E tau ia, lo rua, tau sini o i ngā ruenga. E a mai se le tau iwi ma le tau tua. Se o tātou tutana. Ne tua ma mana e, ne tua siri esi. O laua fio lava, nta tala ina, tae ao le oti ma le whaano noa. Ina ia uru whale le mana malama ma le ori i mga tau noto ma o mātou wanganga. O mātou pisa o mai le astofi se ia o mai le nei tae ao. Ono o lo ma malu ma lo ta mao ainga. Lea sa la e iai, nea fionga i le suafa. Nea fionga i le tia kono o le tamaa. O le usua tia kono fua. O le usua e kānesi. Whaafitai tele i lo ma malu ma lo ta mao ainga. Le o mātou whaasoa soa ma lufi le nei taia. Se mātang o fia o lo ma malu. Mure ta i le soifua o lau o auna. Mātou te whaafetai ai mātua o tua aha. O uso matua whaafine o ainga na tau wala mai ai lau o auna. Mātou te whaafetai foi. Ona o le whaletua ma le no whaalo. E pa ia i ainga na lua. I la tau na lango sua i whaiwalo whilima o lau o auna. Na mafua ai o nā tili tau tua ma tau wiwi mo lau o fio ma lau tala de lei. Mātou te whaafetaia foi le sunga le toi ina, le whaletua, mai se le pa ia lasi le ka le sia i Manukau nei. O wō mai e masani. O nora rātou foi sao i le soifua whaale nganga o lau o auna. Whaafetai tele tamaha. I mea ua e whaia. O mātou mōli ma wina i le Yesu. E moni ana i le o se aso. E mātou te whaanua noa ai. A wa e te tala ina le avi. Le ua mātou marama lama ma le toa. I la ua fio ma lau ma manu. Sa la ei. Ai le malu. Saeni Puiai. Whamalo whaafetai no mātou o tua i mea umalama. Siri la mātou whaafetai. O lau whaolatanga no mātou o tua. Lau ma liu ma lau toi soifua manu ma lo mai. Ua vele na mawhatu o lau tala lelei. I loto ma nganga o i mātou umanei. Ai mai se lau o. Tama. E le tele sa mātou tala. E le tau pafola ina fo i o ruma sa mātou o nanga. A o se tau tua fo i a lau o na. A wā he o lawa i loto ma nganga. E sila fia e lau fia. O sila fia e lau fia o le soifua o le malu. Pau lava na mātou tatalo. E le ato atoa le tangata soifua. O lava ia i mātou. E teimi mātou te. Si i hai le taha. Whai o mātou loto mo mātou manatu. Ai ta oto lau fina ngano. Na mātou tatalo i le nei tuaso. Ia taha fi mala. Whai ngā malanga o mātou tama. Ai masi fo i mātou umhasa. Nuti mea whaatasi le kahalesia. O ainga na lua. O wō mai masani o whelava. E mafutai i mātou. E le ato to foi sa mātou au nanga. Pe a mātou iai whaatasi ma lau au. Wha mangalo foi i mātou ni o mātou whaale tonu. Ina ia fusia i mātou uma i le lofa. Wha ofuina i mātou. Ina soifua wha mangalo. Wha mangalo atu. Wha mangalo ane. Wha mangalo mai. A wafo e le soifua le na soifua i ke wisa. Na mafua i o na mangalo i mātou umalawa i le na whaoltanga.
mai se lo mātou tau timu, I lau fio, o I mātou o ni tangata le a toa. Ina I mawhai o na mātou sola muni I le reanga, a ia fo I atu I lau fio malau tala le. Ia alofangia le na yaso, to e sahau ninga ma to e upo, o lo mātou ta mai lunga le whonga ele. Tātou au pēha ma lau fio, le pa ia I ainga na lua, le tina whaano noa le no foalo. Ia vero mātou whaanongo longo I au fionga, ma ua fionga fola. Ia whaatu mawina I o mātou loto, e leo le mūta anga leo lo mātou ola, o le mariu mo leo ti. Au leisi la sanga leo lo mātou uru whane atu I le fia. I le moto o uma o na tāpena ina e la hufi. Alofangia, pa o se toa, tu lai se toa. Ia mafuri apu au, le alu ese atu o lo mātou tamaka. Ia whaaloto tele a ima, ina I mawhai, o na tū mau, I whaataita inga le leina whai e le tamaka. Ai mai se fo I le kāne sia I manukau nei I tamaka, to ina, le whale tua. Ai mai se le pa ia le kāne sia. Ia mātou loto tele. O lo tu mau pea I mātou malau o fio le tua so I fua. Ina ia whaau o pea lo mātou wola I le lalo langi nei. E te tanga tuia le malu. Ina ia fo ia tu ma le fia ia te oe lo mātou o tua. Me umore na yaso, pe ata ape I mātou o tūmutu. Iai pea la o fio lo mātou ori. Ta I toa lua ina lo mātou tina. Le tua fine, ia po le fionga I le fole tua. E mai se le no fohari. O a ngata lama le pisa o ma le fia le nei vitau. E ta ape atu goa. O na mantua leo le tama. Au mea uma, mātou te wha moe atu I lau fio. Ina I mawhai, o na maua lunga le vi inga o lau fio. Whanau tele lau fio a fionga fola le nei tu aso. Ina I mawhai o na mātou, whalongo ma le tutoa. I lo whetala I mai. O na o ke viso e laila mātou te tāra. Amen. To fight the pisse or the pisse or oil or malmala. So let us stand and sing this. Oil or malmala. Free.
le launga i le swafa mamalu o le atua le tamaa e alo ma le anganga pa ia. Na whai atua i lea o lo nā li i a te ia le au le le ie ma le whamaon. E nā ulu whale maia i le fia o lowali. His master said to him, "Well done, good and faithful servant. Enter into the joy of your master." Mateo luas frulima al fai upo e luas frutas. Au o se upu whamawhana whana i le nei tai ao o le au na whamaoni. The faithful servant. Na whaua i le atua mea alofa i le tangata mai le amatanga. O le ngata i le lolangi ma mea uma o tumuai. Ai u whape foi ona whaua i le atua ta leni mea alofa ma to mai i le tangata. E whao ngā e au nai i le atua. They are basically the tools o mea whainga ruenga. Tu au e le tua i le tangata. E whaatino ai lona bala wina. The first job description God gives us in the garden, according to the writer of Genesis, is to fill and subdue the earth. Ngā lue ina o le lalolangi. And he gave us everything we need to do what he has called us to do. In calling us to plant a garden, God gives us shovels, trowels, land, seed, strength, determination, love, care, patience. It is then our responsibility to use those gifts to the best of our ability. O le tangata e tā pena le ele ma tutō le fatu. A o le atua e whoa i le timu ma le lai tupu maholai me tutō. Yes, we look to God. We look to God for rain and sun to secure the outcome of healthy plants. However, without your contribution and my contribution, au noa ma le whaangaina i le tangata o tā leni o mea alofa ma ngā waa mai le tua. There's no garden. The garden won't grow. Tofu le tangata ma tā leni mai le tua. Tusa ma le tusi whai tau o le nei tai ao. A batu e ia le tā leni e lima i le tasi, e lua i le tasi, a tasi i le tasi. Whata tau i le mea o mawhai e le tangata. O lona winga e se tā leni. Nisi e tele tā leni wa lātou maua. O nisi e le tele a lātou tā leni e pei o isi. Al fe au Yesu mo oe mau i le nei tai au le tangata au auna. Po le a le tā leni ua e maua. Pe tele pe i titi ia whaonga. Ma ia whamaoni lona whaonga e au nai i le atua. O tā leni mai le atua. They must be used for the glory of God. Ko tele tangata whai mai e le aini a lātou tā leni. Ale ai. A whea o iai le mawhau whau. O ia te oe. O whao ngā. O whea o iai lima mabae. O whea le maai ma le whalongo.
o fea le fatu ma le mama, le loto ma le ngang. We've got the tools, people. I used to feel sorry for the guy with one talent. I thought he was just trying to protect his mother's money, his master's money. I mean, what can you do with one crummy little coin? But then out of curiosity, I researched how much money a talent would represent in today's economy. I realized the guy with one talent took as much as $1 million of his master's money and buried it in the backyard of his home. O aila se ale tō tama. Ale tō tama ia la le matai sala na tō tama. Ale aonga leo al fata oto Yesu I taleni. Ele ia vatua e te nofo nofo. Ma oe mai whapelpele ia ele ai. God invites us to use our talents toward productive ends that will bring us satisfaction and joy. Whaamalia ina ai le finangalo o le matai, ai silisili ai. Manui atu ai maisi tangata e tō tele. O lo ainga, o a wō, mai e masani o lo nu o lau e kālisi. O isi au au nei tō lua ia na wha ngā la tāleni. E ia maua isi tāleni sa whamanuia iai le matai. The master tells them, well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little, and I will set you over much. The master measures success not by how big or how small your talent is, or how many or few your talents are, or how important or less important your talent is. No. That's not how the master measures success. E leo le fua le nao whaamanianga e te maua. E fua le manuia e te maua pe sa e ngā lua ma le whaamaoni I le whaanga ina o mea lofa mataleni. As should we. O le malu saini. Pe ona malia I mōli mau. O stasi o toa manu o le nei e kalesi. O le au auna ngā lue manos. Whamaoni, I ona tiute, ma lona wālawina. Lona soi fua tautua I le kālesia e ala le tofiti a kono, tausanga I tele. LEMALU SAENI, as was mentioned earlier, is listed as one of the founding members of this parish. Manukau PIPC, when it was first commissioned as an established parish back in October 1988, under the umbrella of the Presbyterian Church of Aotearoa. And LEMALU SAENI was appointed initially to serve on the finance committee. At the parish's AGM in 1994, LEMALU SAENI was elected to the position of parish treasurer, to replace Ialefionga Matautia, who held position since the beginning of the parish. LEMALU served as parish treasurer for 17 years. O le whono whātausanga I le lua awhis futasi, na whaamawai ai LEMALU mai le tofi tau tupe, ai whiriwhilia I loa le tō whātia whaamoetau loa. E sui tu langa. A lo ia umia li tofi o mai te minei. Te li loa pe whea na whaatino e le malu ona tiu te whaatutu. A wā o le teimi tonu lea pe ona malia I mō li mau
o le tele I o anga building projects all over the place. So he was away most of the time. Ai polea le pisi o le malu ia na ngā luenga whaifale whakamuta e le misi a le malu. Le sau nia mata pena la na talo le tupe I fono whana masina a te akon. Fono a le kalesi. Ese le whamaoni o le neita mā I lona wāla wina. O le tasil nai tū e loa ilinga lue mā nosi o le nei au auna. Ma lona nau e whaatino lona wāla wina mai le tua. O developments ia o lo il whanua le nei o whatunga titi. From the building of the manse to the fence, the preschool, o le renovating o le whale le falsa le nei e whaim falsa o le hall. LEMALU was the driving force behind them. It was always his dream, as his last thing for the church, for Manukau. His last project was to build a new church and a new hall facility. Well, he served on the building committee, and the process of the building process is already underway. It's already started. But unfortunately, he's not going to be around to see it become a reality. But he had a part to play in it already, of which we are much appreciated. O le malu e whaitala malie, to e whaitale o. E leo stangata e wha mamalu telefo. E le whai me se salu, whai me wawe. A whai whanotanga, he speaks his truth. As minister, I know where I stand with him. I maisi o se mata upo e whaingita e maa le ale. Whaari sao lava le langona o le malu. He does not mince his words. Pe ao ina si le tai il talo no ino se mata upo. But I prefer that. Nai lo le tangata e se le tala e whai mai luma. Le ao mafola ma le ao anga ni leo le malusia. And we are on that list too. Me and my wife and our children. An wana I le anga ni leo ma le alo lofa le malusia ya ma woman whana. Ta le alo fo I leo le whamanu ia ina, whamanu ianga le tua wala mau. And I say well deserved. You're well deserved. The Malans here deserve every blessing they've received from God. No tangata ngā rui. Tangata wha maoni, wha ngā ino tālini. Ma mea rofa, tō mai na tu ila ia I le tua. E tau tua ai ma au nai I le tua. Ia leo wala au iai rona tai. Wala au iai le tua I lana au o. Well done. Good and faithful servant. Uru whale maia I le fia o rowan. Masani on whapea malu pe afsi atu iai se isi I se tutongi o se ngā ruenga e tami le malu. E tutongi e Jesus. E whaata ata la whonga. Ai ese le anoa. O le whiaoro au mai ai. Tau mai le nā whai upu o le soifua au auna ma le soifua tau tua o le malu. E le mo ia. A o le atua o le na whaia o ia, ia ke riso Yesu. Ina ia whaia ngā koe ma te le. The Apostle Paul says, words do not save us, but we are created in Christ to do them. They testify to our relationship with Him. Sia, no whaalu,
Te pa ia o ai ona lua, le kāresia mai tātou uma. Ia. Ia mo fuli a kuau le fatu leo te toe le manu. Tau tala ngā ruenga. Awa ngā ruenga e mōri mau le tātou fatu tua i le tua. E mōri mau le tātou fa maoni i luma o le tua. Le wa ami e le tua lana ua. Fa mana maina e le tua ngā ruenga. Tula ia o ia e anu. Ai tau ina ia suatia le ala. Koe tu tō sonatu. I tu tonu o e kāresia le nei. Tu tonu o Manukau o na tangata. Ia. Unga lau. LEMALU Saengi Puiai Tuisamoa. Au na le lei. O fia iai le fina ngalo le tu. A malo o whai o whai. Well done, God's good man. O whale atu ia e le fia o lo matai. Manu ia lau malanga. Amen. Ana watu o tonga si o tātou tutula. Prayer of commendation. Talo mo le tuina atu o le nganga o tātou tamā, le uso, ia ni riso, ia aoanga le leo tātou tai. Le atualo whae o mātou lau tutu ma le file mō, pāna tua ma le nganga whawhitai, le soifua lau o ona ia LEMALU SAENI. Me tele o mātou mōli mawina ai, lona soifua ngā, e le mawhitanga wha le ola nei. O na lau whongo whiwhia, o lona lofa wha mao. I whai lea maala e sanga tupu e pēa lo mātou wola whiwi i ate oe. Ona o le ola o mātou maua. So soani lo nganga e nei a mea so i fua ngā o LEMALU SAENI. E whai malu i tau mo i mātou maro mātou wola. Au mātou wha ua wai le sabalinga o lo whai nei. Le tualo whae. Mana o lau fio lava e to tasi e pa ia ma le lei. Lo mātou wha moi tu tasi so se mea. Mātou te tonu ma le whātou tua. O lau fio o le ao mea uma e o wai o mātou wola ai le nei o lau. Mapu atu i lau fio le soifua o lau o ona. O moli atu lona nganga i aoanga lei o oe le matai sili. O le atua alofa, o le atua anga le lei. Le atua whamanga. Ia whawhitai a lawala o fio le atua le tamā. O e whasuru le malama lama o kiriso e lunga ia i mātou. LEMALU Saengi Puiai Tuisamoa. O whamalo whai o le whaiva. Whawhitai whātau sala. Aruia, malanga atu ia, ma le manuia. Le ia te oe, le alofa tu noa, o le atua le tamā, o le ena whaia oe. O le anga le lei o kiriso, Iesu lo whaola. A toa ma le whama losi le mawaya le ngang pa ia. Ia tu mau i aso uma e leo no. Amen. Nā tātou pese whatasi, o pese whai. It is well with my soul. Amai a pese lea, ona tātou a ngai o tuonei, so e sāringa o tamā, e lona o tu i sātunga. Thank
ia tauli ai se te watu whangai so malo. I oi Samoa ai, oi Samoa ai, ea sau whaafofonga ai, toa fi mari e isi o i tulangi e, ua e masani i le ai New Sami e. Savili i le tawhao o le ai ua e se le ova male male i oi Samoa pea ea sau whaafofonga fi mali e isi o i tulangi e, ua e masani i le ai New Sami e. I oi Samoa pea ea sau whaafofonga e, toa fi mali e isi o i tulangi e, ua e masani i le ai New Sami e, ua e masani i le ai New Sami e.
It's a male alo male anganga Vaya e machatia oe O atunu malava e ifo atu Mafai bi ngatu ilo suafa O lai wafio e tatawa ilawa Fa'ala eina Fa'apaleina Fa'ane ene eina Le tupu mamalu Awa e ofo mi alaba ia Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele O vai male sami ma mea uma uai ai O lau fi o le tupu o tupu O le atu e sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaia e matautia oe E pa ia oe Le atua Le tamai Yesu Le tamai maoe Anganga pa ia lo fa amoe moe E fa atonu oe Io kuala uma O lo walo fa tamaya O mai o lei uma Ya sa fangatu matau io Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma uai ai O lau a fio le tupu o tupu O le atu e sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaya e matautia oe Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma uai ai O lau a fio le tupu o tupu O le atu e sili sili lava oe It's a male alo male anganga Vaia e matautia oe
We'll line up square onto the line up square into the bed. Okay, here we go. Right, lady. Ready? Good, son. Lift them up, son. Lift them up. All right, brother, lift them up. You got it, son. Keep it up. Keep it up. All right. Tātou saone,
sauninga o le tuini puai le tino o le tatu tamā e lona oli o le sanga tu mau. Aua e te fefe o au le mua ma le muli muli o le ola nei lava sa awoti pa au te foi o te ola e whawabau lava o ia te au foi le ki o le oti ma se oli. A wano le puletonu a le atua i lona alofa tu no tele wa aveina atua ia te ia le anganga o lau au auna. Le tamā ia LEMALU SAENI PUIAI TUISAMOA. O lea o tātou tuina atuai lona tino i le ele o le tuunga mau. O le lefu ma lefuefu i lefuefu. Tātou titali tonu ma le matua wha moe moe i le toe tu i le ola e wha vau. O lo tātou wali i o Yesu Keriso. O le na te liua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia e whātatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātoi lalo ina ai. O mea uma i a te ia lava. Hold it, hold it. Don't wrap it around your hands. Let it go. Just, yeah. Let the feet go first. Feet, guys at the feet. Yeah. It's let it go. Move forward a bit. Yeah. Yep. All right. Hold it. Feet. Moving forward a bit. Yeah. When you're going to take a week. Come down, Jason. Hold it. Feet. Hold it, feet. Let feet go. Hear that? Hold it, feet. Hold it. Head. Take it closer to the head, please. Shift it forward. Forward. Right there. That's it. Right here. All the way down. Thank you very much. One side down, pull the other side up. Hey, push over. Pull. All right. Push it in. Slowly. Otherwise you feel the thing. Push it in. Le kerisoe oe o le tupu malu, oe o le alo e whaavavau o le tamā, na e manu malo i le tingā o le oti, o na whaavanoaina le oe o le malo o le langi mo tangata whaatutua o malava. Amuia e uoti o i le lii, e a mata i nei o na pō, o le alava o whetalai mai ai le nganga. Ia lātou malolo, ia lātou ngā luenga. Ngā luenga ti ngā. Wa foi o lātou ngā luenga e muli a te i lātou. O ana au na foi, lātou te au na i a te ia. Lātou te vava i atu foi i ona whonga. E iai foi o lātou mua ulu lo na suafa. Ia tātou pese whatasi i le pese whatopa. Talofa huso e to whaina oe. Ua saule i tu oe malolo. E ala oe pe ama vai le po. Tofa.
alo. Le tua sirsili e se, o le baliu o lo alo pele o Yesu Keriso, na whaatoi la loina ai le oti, lo de malo longa i o le sanga, pa ia ina ai tu ngā mau o tangata pa ia, lona toi tu ma malu, o mai ai le ola, ma le ola ata li le malo malama. Ma tau te ole atu, e te lia maia, ma tau whaafitai le lava, ona o le nā manu maloi le oti, ma le tunga mau. Na ia sau nia mo i mātou, ma i lato uma o e ua mamoe i lona suafa. E tawhia i mātou le mawhitanga, whaavavau, whaatasi ma i lato uma. O e o loo si o mia, lau whio i le langi. E na ia whaatasi ai mātou ma ia, o le tuetu ma le ola, o leo lo soi fua pea. Ma o lo pule au au whaatasi ma lau whio, ma le anganga pa ia. O le atua to tasi e whaavavau, e le ai se ngata anga. Amene. Alleluia. Tua, o lo siri lava i mea uma e manatu iai, leo leo ina ai o tau loto a toa ma o tau mawhawhau, e le poto ma le alofa o le atua, ma lo na alo Yesu Keriso o lo tātou wali i. E le mananuia o le atua le tamā, ma le alo ma le anganga pa ia, e ia te utau pe alava ia sa uma e le au noa. Amen. Amen. Oma. Ia, oke karkongu. Le ave ia lo ngai whakawa. E whaima whonga pa ia a inga kau, a inga lua. Ne a whiu aku, le a whiunga ia fui. Ia mako ke mori aku, le mako whawhkai, mar whamalo. Lau sunga, kai kai, i saunginga. Ia e meise lo au wa. Whawhkai kele lava. Lea wakingi kau, lau ur wha moe moe, a warko ngaluenga whakinga or ngai asu. Ia leo kako kuinga aku kinga or kama ia le malu, ia ilongu ngofuanga mau. Kau ia inga ia mau ase ngofuanga mau o le malu, i le malo le atua. O whapea leo le makokala, ia whamanguia le atua i lau sunga. Taita i o saunginga, ia e maise o lau awa. Ia iai le anga le o le atua. Whawhikai fo i salea i la aku ngaruenga whakingo ia au ware whiunga suafa. Ia e maise loa loa o pa ia malu kupu ma kamari o kako mafuka whakasi ngai asu. Ia au ware kako ke moni mawinga le koe sa winga o kama ia le malu. Ia o se mako karalea kui whileo ia. Malayola. O le hoi Malayola ia laua umang ka penga. Ia e mapo ki ai, ia e whai ai se whamarukingo, ia ma whamai ai ngisi o wafuanga o kako waso. Ia o se leo vai lea malo uanganga e tu muri whaaloalo. Ia mangu singa le soalu, sa uanga pa ule gei kai waenga o kai au. Ai, ke magako o leo wa whaafonga langi. I le ngaruenga maea whika i kunga iai le sunga i ko inga maluka wā. Ngaka fo i lea, ia o le maluka we o Samoa i onga kuranga wharupe inga. O ma whapea leo le longa, na welo leo whai ma whaka mole sunga i ko inga. E o whai ngaruenga paia le akua na ngaka i lea. Le loa le ka le sia i marikau. Samoa poko. Whapea kwai se le longa, le malu, ka kou au whakasi lau fingalo. Muli ai sawa saskai ia ko fa ubale ka ko upu ya bong kia kele ngai as ia ka ko pai ka sia te ngai wanga kai
La fille, my
Nanga LEMALU. Yango. How are you getting there? Tofu. You can start on a hole. I might come. Stop. Did you want to have a go?
Yes. Thank you. Thank you. Thank you, Tau Te Iai. Thank you. Oh, look at Ollie feeding you. Nearly there. LEMALU LEMALU oh, c'est talking number 2. Walima. Lemo ole tu asi. Keep it down. Lemo. Earlier. Soldier. What's for fun? Saya lupa malu, saya wang alai. Dengan ya oya ulau pele. Yeah, that's right. Oi, wani eu se sei. How's mas?
Ko le lo fa pusa ni space kedi. Ko na wa. Hello, lava. Halo bos. Ya. Wala pa nga. Halo ko malas. You sure you want to do the last one, son? Ko mala iki kia. Ko mala iki kia ya fa umai ro. Finish that load over there. Tá phải đâu ova. Tá phải đâu ova. Ya, thôi một đấy. Cô ở hơi phải ốm ạ.